Cruz Vermelha Timor-Leste, CVTL, prontu ajuda iha kualkér tempu bainhira mosu dezastre ruma no presiza sira-nia tulun. Prezidente CVTL Marçal Freitas Magno hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa iha selebrasaun aniversáriu Loron Mundiál Cruz Vermelha, segunda-feira, loron 8 fulan Maiu tinan ne'e. Tanba CVTL koopera ona ho sosiedade sivíl sira iha Timor laran tomak, inklui governu no PNTL, wainhira mosu dezastre iha munisípiu ka iha fatin ruma, CVTL sempre kontaktu malu, oinsá bele atende situasaun emerjénsia iha rai-laran. No karik akontesimentu dezastre naturais iha munisípiu ruma, CVTL filiál iha munisípiu mós iha, no diretamente bele bá iha CVTL iha munisípiu nian. Tanba organizasaun sira seluk mós presiza CVTL nia tulun, oinsá fahe tutan matenek ou skills no atitude CVTL nian. Aleinde ne'e, CVTL mós iha treinadór, oinsá mak bele aplika ba sira ne'ebé mak presiza atu nune'e bele aplika tutan ba ema sira ne'ebé presiza tulun. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.